Dabu Teron asopo Archim Teron kurusarso keman. Non hejong keklangpon social media chetai along kachethangplok Singhason constituency keparlo Mohong Dichua Longkoi Bey arong amekar Dabu Teron asopo Achim Teron alangli arta lake ningkan phovet lang. Bonta hako pen ili Karbi Karbak atum ke karkli chophejo aso pinak apotsi ason pen ason Hemphu Mukrang Pi Rasinja Arnam pharo atum bidi sore than mumponbom. Sonsi pirthe sining chiklo arni pen nangplangrap Karbi Honghari adhorom atum kardompon kechoklim pen ajok nonputa angthon ave doponbomlo. Lasi alangli Achim Teron bihek amuso arta ningkan phovet lang pusitame alangliphan karkli kaphejo asai aning pahangponbomlo. Lasi ili Karbi akhei ke Honghari henlo itum adhorom amen tangte lang-iktha. Achim Teron alangli kejoi ahut keklem asai. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Pulki, pulki. Ayo. Umrang, umrang. Sambil, sambil. Ni, pusa, nang pusa. Ayo. Yo, chor ke. Ano, ano, chor nam, je bun. Manam. Yo, pulki, pulki. Yo, pulki, pulki, pulki. Bon, no, no, no. Non de na pu. Non de na pu. Ya de bana lam. Ya de bana ki. Lana ki tu du. Lana ki tu du. Sana ki tu du. Ya de bana lam. Ya de bana ki. Lana bana tan. Bana pu du. Bana ko si pu ko. E pra pra mi mi ta ta e si mi pi pi pi. Tu e me me mana sa de bana. E ba kupli. Ati ko. Ko, ba kupli lo. Nilo. Oh. Prang lo. Prang prang me me. Yo, prang prang me me chok chok. Prang, prang. Prang prang me me chok chok. Sida yo kuno me me. Cholo. Cholo. Yo, sa do wana, sa do wana ki, sa do wana, sa do wana ki, sa do wana lam. Manam. La, la, mo de. La, ki lo de. Kung bana buru du. Bana ko, chipuna ko. Nang bena buru du, sar buru du, sar du, mar du. Yo, sar ben jo, lar ben jo, sar ben jo pen. Be yo. Leo sar pen lar pen jo, arnam pen jo, arni pen jo.